Haino hai lamsogo Tripuri khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno. Chwng tini haino hai phai sokpai phiyokha Tulashikor RD block bai khopjak Bidabil ponchayat ni Golokbari amchaio. Tei oro chwng phai nuk phaimani belai lama kinarono chini takhuk khoroksa bini nok rokno chwng nugwi to abo tam sanani kunu sanani motoya takhuk tei bukhuk song. Phiyaba tini lai thangjak CPM bo 25 bosor lai thango, borok bo obo hai kisi kupla no thaplangya. Obo hai khe phaidi tabuk le slai lai siwan hwnwi slai laimani BJP IPFT hapango yapri baksa khlai, yasi baksa khaiwi sinlaimani. Phiyaba abo slaijagwi bisi ba lai thangkha. Aboni yagulo teisa haino hai abo bo phaidi wngliya thansa hwnwi Tipra no mothano bo lukurok teisa haino hai aswk TTADC hapango aswk thai rimani bisiba kanani nai tongo khajani takhuk tei bukhuk song. Phiyaba tabuk swk porjonto Tiprasa kami amchai bisingni tongnai lukurokni kopalni birman tabukbo yakakya. Tamni hinkhe tini baksa bororok ba baksa kwbangma nokno tini chukjak bororok bo obo hai nok kwbangma manjak tongo. Phiyaba tini omo hai nok norok nugwi mankha na obo Golokbari Bidabil ponchayat ni khopjak chini takhuk Monesh Debbarma bini nokno nugwi mankha na. Tei chwng tei o jaga phai nuk phaikha bini bwsajwk khoroksa umor sokchwiya 17 bosor kaui tongo, phiyaba tabuk swk porjonto bini handicap ni mungsa government ni simi sujug subida obo hai manya kho takhuk tei bukhuk song. Hingkhe phaidi chwng ani cameraman no chaitoknai, chwng bisingo twrwk twrwk bong nok ni bobo hai jwngjal wngwi tong abo chwng norokno phunuknani bagwi chaitoknai. Tamni hinkhe tini abo tam hin sanani mo baksa ni nok pun muthungmani yakheba wak muthungmani nok si teibo kaham khlaiwi nok tangjagwi tongo. Phiyaba tini nwng bini nok nugwi mankha na belai abo bera pun nok phano se omo khe dumya. Amo hai khe tongjak. Tei bwsabo yakung yak maya kok bo saimaya obo hai kheno thongar kwlaijak takhuk tei bukhuk song. Phiyaba chongmari phuru hinkhe kuna kuni lama biyang tong biyang kwrwi obo siwi tongo. Utmanani achukthai achuknani AC tola o tongkha hwnkhe no Tiprasani birman yakheba kami amchaio tongnai lukurokni kwpalni birmanno pogwi thangbaio neta montrirok tabukni o dino. Obo hai kheno chwng twrwk twrwk hablaimani bisingo norok nugwi mankha na obo tongjakmani nok hinwi swnamjak phiyaba tongwi tongo. O jaga o tini yangtwi tok rok jesa phano lai tongmano hai se. Omo hai khe nok to tangwi tongwi tongjao bwsa tini handicap prai 17 bosor kaui tongo. O jaga obo baksa baksa borok hwnkha khe tok pun muthungmani ang haino hai sanai, tok pun muthungmani nok se teibo kaham khlai tangwi tonio takhuk tei bukhuk song. Phiyaba tini obo hai tini chongmari phuru o simino tini ano vote ridi, norok nok kwrwino nok rinai, tini lam kwrwino lam rinai, twi kwrwino twi rinai hinwi kok riwi thango. Phiyaba chongmari lai thangkha hwnkhe no obo hai birman rokni ba mokol bai nugwi thangmani no pogwi thango. Takhuk tei bukhuk song. Obo hai kheno chwng norokno teibo mangpili phunugwi tongnai norok nai tongdi. Tei o nokphangni khuktwi chwng khnanai bobo hai bini kopalo birman kwlaijak. Abo chwng samani ya, abo norok hasteni lukurok norokno sawi manwi tongo. Bobo hai kwrwng kwrwng thaio jwngjal wngwi tong. Obo hai kheno tini borokni nokrokno nugwi norok obo hai kwbangma thaio tongo. Phiyaba chwng norokno kaisa kaisa khe chethrowi chwng obo hai mangpili norokno phunugwi tongo chini Tripuri Khorang channel o.